Umengameli uCyril Ramaphosa ugaleleke kwisikolo iSt John's College eMthatha nalapho behamba nenhlaningi yabaphathiswa ukuquka umphathiswa ojongene nemisebenzi uNxuse nowemfundo ephakamileyo ubesimanje. Esi sikolo sixhotyiswe ngobuxhakaxhaka bale mihla yaye abafundi abaphuma kwizikolo ezahlukeneyo baxhamla apha. Umengameli Ramaphosa ucele abantu abatsha ukuba bawasebenzise amathuba emisebenzi adala ubuxhakaxhaka bale mihla. We need young people who will spend more of their time asking what they will do for their country rather than asking what their country is going to do for them. Ukuhambela kukamongameli apha kwesi sikolo kuthathwa njengesiqalo sawutshintsha abantu abatsha ukuba bangene kwicandelo lobuxhakaxhaka. Let us throw the net on the other side. Let us start with the fourth industrial revolution skills. Abafundi banathemba lokuba ukusebenzisa ubuxhakaxhaka kuzawuncedisa nokuba ngubani na. Kuyanceda kakhulu intana esikolweni because abantu abaninzi information abayazi, so sizawuzama ucommunicate nawo lo muntu uzasixelela about yonke le information. Singabantu abangaboniyo umzekelo kufumanisa ukuba uyahamba uyofumana into ngaphaya kulamazwe angentla koJohannesburg apho uzawuthi usebenzise imali yakho. Ngoku uyithethile into abana ngaba izinto ngoku zizawusondela kufutshane. Abantu abatsha bakhuthaze ukuba bawathathele kubo amathuba anjengala. Youth, you are the present, you are the future. Our forebears say they brought us freedom. Let us work together to bring about economic freedom. Nginkululeko Nyembezi weendaba zeSABC eMthatha.